Bubagra ayo loktor long live YTF long live DWF long live ini nanti kan pandan bising tu di peralaian hamzagi hadna hanya lam sogo hamzagi hanya lam sogo Bubagra ketemu hambai tini jeng Ramsongkor bisini andar kelajak sini jumia kami o jaga tini char family ni tero butters sini takuro Bubagra ni logi o Bubagra bai baksa greater Tipralen samtani yapri sanari bagi faizak borno sung galekino lamsogo khakwar bai ke kei sung omahaino kereng jaga o sini simna amsayo omahai joining program joto jaga oncoli tonga happen sung baksa social media rogo Rizaya tini ke sini social media jehetu faizak sini bono hambai mario kai omono chung tese koinane muchungo tini muktang tv ni bisingti Tripura ni jot Tripura salukuro faidi owaise chung Bubagra no bebak no logiriwi sini dofano muthang tani jotono chung yapri basako yapri salajani thung amono chung koy sir kereng thai jaga to mane dor camping rok khai tong jaka nok habai o simna ole bahai rok simna bo chung khrani simi nok Bubagra kami o Bubagra o khorang bai khai chung khrani simi dagia hatini simi chung amo chengjaknai te joto lukurok no simnani jara naitongnai sini lukurok no koinani muchungo राजनीति न हमजगे ओइ Bubagra na हमजगे जों Bubagra नि कक न जतो कामियो पिलाइ थनि नरबो फाइबायदि पाल थायै जों Bubagra नि बागै सुरिलायनाय ते Bubagra नि कक न पिरलायनाय हामबाय